būrapārasmiṃ radhammetaṃ būrapārasmiṃ bhasaṅkhānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Āganerasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ āganerasmiṃ พระ dhammetaṃ āganerasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Daksiṇarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ daksiṇarasmiṃ พระ dhammetaṃ daksiṇarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Horadīrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ horadīrasmiṃ พระ dhammetaṃ horadīrasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Pacchimarasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ pacchimarasmiṃ พระ dhammetaṃ pacchimarasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Bāyabrasmiṃ พระ buddhaguṇaṃ bāyabrasmiṃ พระ dhammetaṃ bāyabrasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. Udorasmiṃ rasmiṃ พระพุทธคุณนาง อุดร rasmiṃ พระ dhammetaṃ อุดร rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อีสาน rasmiṃ พระพุทธคุณนาง อีสาน rasmiṃ พระ dhammetaṃ อีสาน rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. ปฐวี rasmiṃ พระพุทธคุณนาง ปฐวี rasmiṃ พระ dhammetaṃ ปฐวี rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhavantu me rakkhantu surakkhantu. อากาศ rasmiṃ พระพุทธคุณนาง อากาศ rasmiṃ พระ dhammetaṃ อากาศ rasmiṃ พระ saṅghānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye สัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์ เสนียดจัญไร vivañjaye sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ bhava